Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hala'o julgamentu ba arguidu na'in 11 tanba envolve iha kazu hamate vítima Nuno dos Santos Pereira no estragus Lejada AR nia sasán. Prosesu ne'e iha arguidu hamutuk na'in 11 ho inisiál EM, DS, ASDA, MMDRM, TDJB, LH, GVX, JDCDS, AMDCP, AS no ZADJX. Husi arguidu na'in 11 ne'e, arguidu ho inisiál MMDRM ba tiha rai-liur. Tanba ne'e tribunál halo separasaun ba prosesu hodi julga uluk arguidu na'in 10. Iha indísiu sufisiente katak lejadu AR ho nia kolega sira han hamutuk hodi selebra matebian Nuno dos Santos nia aniversáriu iha Pante Kelapa, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Arguidu na'in sia tau forsa hamutuk hodi hala'o asaltu ba vítima ho lejadu no lori fatuk tuda lesuk lejadu AR nia uma, rezulta vidru janela rahun. Konsekuénsia husi arguidu sira-nia konduta ne'e rezulta vítima Nuno dos Santos Pereira lakon vida no lejadu AR nia uma no sasán uma laran, inklui motorizada ida, hetan estragus totál. Hatán kona-ba faktus ne'e, arguidu EM deklara katak faktus ne'ebé konsta iha akuzasaun la loos hotu. Arguidu deklara sira-nia uma besik malu ho fatin akontesimentu. Maibé momentu ne'ebá arguidu la bá iha lejadu nia uma, tanba arguida iha hela uma nia avó mate. Bainhira tribunál konfirma, tribunál haree katak arguidu nia deklarasaun iha sala julgamentu kontradís ho deklarasaun iha prosesu primeiru interrogatóriu. Rona tiha arguidu na'in-rua nia deklarasaun, tribunál adia ba loron seluk hodi rona deklarasaun husi arguidu sira seluk. Audiénsia julgamentu ne'e prezide husi juís koletivu José Gonçalves, José Quintão, Zumiati Freitas, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Nelson Magno, arguidu sira hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Fernando de Carvalho. Terezinha de Deus, STL News.